Dan datang sekelompok rombongan pelancong berkunjung ke Madinah kepada Rasulullah SAW. Mereka datang berziarah di zamannya Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad selalu mengunjungi mereka setiap malam sehabis salat Isya. وفي ليلة تأخر عنهم ثم مر عليهم. Di suatu malam Nabi Muhammad terlambat datangnya, tapi akhirnya sudah larut, beliau Nabi Muhammad masih datang kepada mereka. ثم قال لهم إني لم أتأخر عنكم إلا أني شغلت عن وردي أو حزبي من القرآن فأحببت أن لا آتيكم إلا وقد أكملته. Nabi mengatakan, menginfokan, sesungguhnya aku ketika terlambat datang kepada kalian karena aku sibuk dengan wirid Al-Quran yang aku baca. Aku ingin menyelesaikan wirid Al-Quranku dulu, udah selesai ngajinya baru aku datang kepada kalian. ولهذا قال وحزب القرآن من الواجبات المؤكدة. Karenanya itu dikatakan bahwasanya hizb Al-Quran itu termasuk adalah keharusan dan kewajiban yang sangat dianjurkan. وإن تزين باطن طالب العلم بحفظ القرآن كله فذلك أكمل. Apabila batin seorang santri dihiasi dengan hafalan Al-Quran secara seutuhnya, maka itu lebih sempurna lagi dan lebih baik. فمن حفظ القرآن فقد أدرجت النبوة بين جنبيه غير أنه لا يوحى إليه. Barang siapa yang telah hafal Al-Quran, maka dia telah diberikan singgasana kenabian, akan tetapi tanpa diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. ولا تأكل الأرض جسد حافظ للقرآن غير غال فيه ولا متجاف عنه. Dan orang yang hafal Al-Quran, maka jasadnya tidak akan dimakan oleh bumi, tidak akan lapuk manakala dia menghafal Al-Quran, dan juga tidak meninggalkan kajian-kajian Al-Quran tersebut. وإن حفظ كل أو بعض فعليه أن يتفقد ما حفظه لأنه يتفلت من صدور الناس. Apabila dia baru hafal sebagian daripada Al-Quran tersebut, maka dia harus mengulang-ulangnya, jangan sampai hilang, sebab Al-Quran itu hafalannya sangat mudah hilang. وقال ونسيان سورة بل آية من أعظم السيئات. Dan dikatakan melupakan satu surat, bahkan melupakan satu ayat Al-Quran termasuk kejahatan yang paling dahsyat. وقد قال صلى الله عليه وسلم عرضت علي أعمال أمتي فلم أرى ذنبا أعظم من آية أو سورة أوتيها رجل من أمتي فنسيها. Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, disodorkan kepadaku, dilaporkan kepadaku amalan-amalan umatku, maka aku dapati di antara amalan dan kejahatan mereka itu tidak ada kejahatan yang lebih dahsyat, yang lebih jelek daripada ketika salah seorang mereka hafal ayat Al-Quran kemudian dia lupakan ayat atau surat tersebut. وقال عن القرآن هو ديوان الدين وأصل كل نور وهدى وعلم وبيان. Dan disebutkan bahwasanya Al-Quran adalah diwan daripada agama ini dan sumber dari semua hidayat yang diturunkan oleh Allah dan penjelasan. قال سيدنا الإمام الحداد وواظب على درس القرآن. Imam Al-Haddad mengatakan, rutinkan selalu membaca dan tadarus Al-Quran. فإن في تلاوته الإكسير. Sebab di dalam tilawah Al-Quran itu adalah ramuan dan obat. والشرح للصدر. Dan melapangkan, menenangkan, menenteramkan hati. تدبر معانيه ورتله خاشعا. Renungi makna yang terkandung di dalamnya dan bacalah dengan khusyuk. تفوز من الأسرار بالكنز والذخر. Agar engkau berhasil mendapatkan asrar yang terkandung di dalam di balik ayat-ayatnya. وكن راهبا عند الوعيد. Dan ketika kamu membaca ayat yang berisi ancaman dari Allah Ta'ala, maka jadilah kamu membacanya dengan rasa takut. وراغبا إذا ما تلوت الوعد في غاية البشر. Dan saat kamu membaca ayat yang di dalamnya nikmat dan anugerah Allah, engkau membacanya dengan berharap dan obsesi yang besar akan anugerah tersebut. ألا إنه البحر المحيط وغيره من الكتب أنهار تمد من البحر. Ketahuilah bahwasanya Al-Quran adalah samudra yang demikian luas. Adapun kitab-kitab yang lain ibaratnya sungai-sungai yang bercabang daripada samudra tersebut. والذي ليس عنده اتساع في الفهم لأخذ العلم فيأخذ الواجب عليه وما قرب منه ثم يصرف وقته في ما فيه الثواب من أنواع العبادات والسعي في المصالح الناس. Dan dikatakan bahwasanya seseorang yang tidak memiliki kecerdasan yang mumpuni di dalam mencari ilmu, maka silakan gunakan umurnya yang berharga tersebut untuk
pertama mengambil keilmuan yang wajib yang dia pelajari dulu, kemudian sisanya dia gunakan untuk melakukan hal-hal terutama yang bisa memberikan manfaat kepada manusia lain. فإن السعي في مصالح المؤمنين من أعظم ما يقرب إلى رب العالمين. Sebab berupaya di dalam membantu kemaslahatan kaum mukminin itu termasuk adalah salah satu pahala dan proses pendekatan kepada Allah yang sangat tinggi.